Otwe ku taamba ko kepandja lyetu lyoYouTube Uuhokololo wOshindonga. Ino dhimbwa okuthinda pokabande ka shangwa subscribe osho wo okugandja okalike. Andjakanena wo nookuume koye nookahewa koye. Oshipalanyolo shokahokololo, Esiku ndi itaandi dhimbwa we. Esiku ndi itaandi dhimbwa we. Sho nda piti ondondo ontiheyali, onda li nda nyanyukwa noonkondo, oshoka onda li tandi ka sikola kosikola yi ili. Esiku twa pewa onzapo onda li nda pateka mondjato oshoka olyo wo esiku nda patulula okangulu kandje moka handi pungula iimaliwa yandje mbyono hayi zi mokangeshefa kandje kokuhondja oongaku. Onkene onda zi kosikola nda ukilila kopepa yaKatutura opo ndi ka lande okakotse nokahema kopelepele hoka nda li nda mono kuume kandje a zala esiku limwe. Ashike osha li unene sha uvitha ndje nayi sho nda thiki megumbo e tandi dhimbulula kutya ongame ashike nda li megumbo oshoka tate okwa li a zi moshilongo niilonga ye meme okwa kala kOwambo. Onda tokola opo ihe ndi ye kOwambo kefudho esiku ndo. Ashike manga inandi ka londa okambesa, onda zala okakotse kandje ha okape nokahema kopelepele opo ndi ke ka ulukile ookuume kandje nookahewa kandje dhingi molukanda. Ashike okwali ya fuuka tuu shili komuzalo gwandje. Naashoka nda li tandi ende ndi ikwata moondjato dhokakotse kandje ka shangwa FUBU. Ethimbo olyali lya endelele noonkondo. Sho nda ka tala kowili, ondatu nayo ya pititha 30. Ngame kakwa li ndi shi ethimbo ndyoka ewanawa oku ka londa okambesa ka uka kOwambo. Sha hala okutya, inandi dhiladhila ethimbo ndyoka tandi ka thika kOwambo. Onda matuka e tandi ka pitula okakofa kandje kiikutu opo ndi ka konge okalefa kokufala ndje kokapale koombesa koMonte Cristo. Sho nda thiki pokapale koombesa, ohaluka onda tumbwa po kesamane lyomautanga e tali tula ndje mokambesa ka shangwa Owambo Line. Olya lombwele ndje kutya nandi fute iimaliwa yandje oshoka ongame ashike nda li nda kambela mokambesa. Onda humine okakotse kandje e tandi kuutumba opo ihe ndi kuthe mo oshimaliwa sholefa. Ondjila ayihe onda ende ashike nda kotha oshoka onda li nda vulwa. Ashike sho nda uvu aantu mokambesa taya popi moongodhi taya ti kutya otatu ende pOshivelo, onda li ndi shi shi nawa kutya otu li pokuthika. Onkene onda kala nda yokola mo othingo yandje nda tala komeho ngele tandi mono okamwandi kaNandjokwe, oshoka opo tandi ka helukila. Omusamane ngu ta hingi okwa kala a tala ndje mesipili e ta pula ndje kutya omolwashike nda thikama mombesa uusiku. Omusamane onde mu lombwele kutya otandi helukile pokamwandi kaNandjokwe. Okwa pula ndje wo kutya olye ta ile ndje pokamwandi kaNandjokwe sho ndi li ashike ongame awike uusiku. Ashike onda tala ashike pevi e tandi imemeha ngame otandi ikwala momutse. Inapu pita ethimbo ele ngame ondi wete okamwandi okale ka uluka ko. Onda lombwele omusamane kutya otandi helukile mpa. Mokambesa otwa heluka mo nomusamane gwomukokele lela. Naye okwa pula ndje kutya olye te ya oku ila ndje sho oyimwe yuusiku ya dhenga nale. Onda lombwele omusamane kutya kapu na omuntu ngu teya oku ila ndje onkene otandi lefa ashike ngele onda mono okalefa ka uka kOshigambo hu nda uka. Omusamane gwomukokele okwa lombwele ndje kutya ye okwa tegelela oshihauto shoka tashi ya shi mu ile opo a ye kEenhana, ashike otaya pitike ndje pOshigambo ngele inandi mona olefa. Sho oshihauto sha thiki, onda li nda tila noonkondo kutya pamwe omusamane naasamane mba ye mu ila ohaya li aantu omandamba. Otandi dhimbulukwa nawa kutya pOkamwandi opwa kala ehokolo lyoshitukutuku shehuli nekuya sha tseyika nawa hashi li aantu omandamba. Onda tameke tandi hoonoka uupyu sho nda tsike ishewe uumbanda wa gwedhwa po kutya otandi ka pita momuthitu gwa kala okaloli kedhina Enduali. Okaluli haka oka tseyika nawa haka lumata aantu komatako taya si. Moshihauto onda li mo nda kuutumba pomweelo nda papatela okakofa kandje monkwapa kutya shampa ashike ya fe ya nukile ndje otandi patulula pomweelo e tandi nuka mo ndi fadhuke po kutya oshihauto otashi ende. Elago enene aasamane aantu ashike yombili ya faalele okamentu ya ehena nkee. Sho nda pitikwa pOshigambo, onda li ashike nda hala andola otandi ifumbike kohi yevi, oshoka onda li nda tila noonkondo okulika ketako kokaluli enduwali ka kala momuthitu moka tandi ka pita. Okaluli haka sho handi ka uvu momahokololo, Okafupi ke thike ashike poshikondombolo. Aantu yamwe ohaya ti kutya oka enduali omukulupe ashike gwoshiluli e thike poshikondombolo, ye oha tidha aantu uusiku momuthitu aguhe ta imbi ta ti, Enduali mene melitse. Aantu oyendji kakwa li haya ende momuthitu ngoka uusiku molwa omwa kala okaenduali. Nando ongawo, onda li nda tokola kutya itandi tegelele kushe, otandi tsikile ashike oku enda osigo opegumbo. Uusiku owa li wa luudha noonkondo oshoka kakwa li omwedhi esiku ndo. Onda thiki pomuthitu ngoka gwa kala okaenduali e tandi thikama ndi hule ko oongaku dhandje opo dhaa imbe ndje okumatuka. Onda kala ihe tandi ende nda tula okakofa kandje kokatyeka komutse. Ngame otandi ende tandi lengaalenga nawa ngele tandi nukilwa kokaenduali. Opo ashike tandi ende, ohaluka oshinima ashike sha hwalukuta poompadhi dhandje. Onda kuu e tandi tameke okulila muule. Omutima gwandje ogwa tameke tagu dhenge oombati noonkondo, omanga omagulu gandje ga tameke taga kakama ga fa ashike omuntu ta inyenge mo kongalo yosingula. Momadhiladhilo gandje omwali ashike muna kutya onda kokotwa nale kokaendo ali ketako. Ashike sho nda tala nawa nani ekonkola ashike lya fadhukapo nalyo lya tilandje. Omutima inagu itaala nawa nande kutya oshinima sha hwatuluka pungame ekonkola onkene onda tameke tandi ende tandi idhingoloka oshoka ngele otandi ende nda tala komeho onda kala ashike ndi wete nda fa nda landulwa. Ngame ngele tandi ende shamunima ondi wete nda fa tandi idhenge moshilikama. Sho omadhiladhilo ga nyengwa. kutya nandi ninge ngiini ye nomahodhi oga tameke taga kunkula noompanda. Ashike omuthitu omule tuu shili. Sho tandi yenge ko omahodhi manga, momutse gwandje omweya omadhiladhilo kutya pamwe oka enduwali ohaka nika omahodhi gaantu, onkene nandi ithete omahodhi omanga inaaka funya sha. Opo ashike tandi itheta omahodhi, ohaluka oshinima ishewe sha halukuta e tashi tameke tashi tondoka sha uka miihwa. Sho ndi na uumbanda uuwinayi, onda tokola ndi shi tidhe, opo andola ndi shi dhenge nokakofa ha nda tumba komutse. Sho te tondoka omaipulo mwene oga tameke oku enda momutse gwandje kutya omolwashike to tidha oshinima shino. Onda thikama ihe e tandi tala kutya onda ziilile ombinga yini po, e tandi dhimbulula kutya onda kana. Onde shi koneke nawa kutya ngiika omuntu ngu teya okumona oompadhi dhandje dha enda uuna etango lya piti, oku na oku ipula kutya ngiika omuntu a tetwa kekende e enda po. Onda tsikile oku enda te hwateke momuthitu osigo e tandi mono uupandaanda wopegumbo lyaayetu. Omutima ogwa ende. Onda tameke tandi tondoka nokuli oshoka momuthitu onda pita mo ndele noka enduali inaka mona ndje ka kokote ndje. Naandono olyo esiku ndi itaandi dhimbwa we.